Amen. Ngenye imini indoda inkulu yakwaThixo ithe isahleli uThixo, njengoba wadala sazi sonke uba wadala umhlaba, wadala ulwandle, uthe wawugqiba udala wathi makubekho ukukhanya, kwakhona ilight. Amen. Wadala abantu. Uthe xa edala umntu wasusa umfazi embanjeni kaAdam, mama makabonga uThixo. Amen. Bathe ke wawugqiba ukubadala abantu bonke baphelela, wabakhetha, wabeka bahle abakumila kuhle abakwazi uthetha, wababiza wathi zani kum nonke nina, wabaqokelela wababeka apha, wathi nina bantu ndina bahle bakumila kuhle, nina bantu ndina bahlakaniphileyo, ningamaXhosa. Yes, Lord. Thank you.